Nyob zoo os, ntawm no yog kuv ua ib co zaub tos kuv pab nus los peb yuav noj na. Kuv cov nus lawv sawv ntxov ntxov mus kawm ntawv lawm ces lawv tsis laib noj zaub li na. Lawv noj qe thiab hlab mij noj sawv ntxov xwb os. Ces txhua txhua tag kis kuv yuav tau los sawv npaj li no tos thaum lawv los peb thiaj li tau zaub noj na. Twb yog me nyuam tub xwb ces lawv tsis paub ua zaub li, lawv paub hau zaub xyaw nqaij npua xwb. Kuv tsis xav noj lawm, yog li ntawd tag kis no kuv thiaj los ua ib menu lub npe hu tias ob lam xib mus no na, xyaw ib co txiv lws uas qab tshaj plaws li. Kuv cov nus ces txawm kuv yuav nqaij lawv los tso hauv tub yees los lawv yeej tsis ua li, vim hais tias lawv ua ces lawv hau xwb, lawv tsis paub ua li. Ces lawv noj mij noj qe yooj yooj yim xwb, yog tias kuv mus kev deb los yog kuv tawm lawm ces lawv tsis laib noj zaub ntxuag nqaij na. Ces twb coj rau ruam qauj xwb, yuav tsum tau ua li no tos rau lawv na. Vim tias peb cov nus muag twb tsis muaj sij hawm nyob ua ke ntau kiag li os. Kuv plaub leej nus ntawd yog lawv tuaj kawm phaj xam, tuaj kiam phaj xam Askiv thiab phaj xam Kaus Lim os. Xuaj ntawm peb leeg ces ib leeg twb xeem laib lawm, tshuav ob leeg na. Ho ib tug ces nws yog tus nus yau, nws tab tom tuaj kawm phaj xam Askiv, vim kuv tus nus hlob nyob rau tim Amelikas, nws yuav support kom tus ntawd keej keej lus Amelikas no ces nws thiaj li rau rau siab, nws mob hlwb kawg li. Nws hais rau kuv hais tias, kuv tawm pob kab ntxau heev li lawm os, kuv tsis xav noj cov a ham uas koj ua kheej kheej li os, vim tias kuv tawm tawm pob kab ntxau thiab kuv lub qa tsis ua hauj lwm li os, kuv lub qhov ntswg los tsis hnov ntxhiab li thiab. Kuv thiaj hais rau nws hais tias cia koj noj qe hau xwb na. Tej thaum ces nws noj qe hau xwb, nws twb tsis nrog peb noj zaub li. Ho dua li ntawd ces tib co xub qab phaj xum npus xwb. Kuv ua tau qab npaum cas los lawv noj luag ntxhi xwb nawb. Kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv muaj ib pab nus tsim txiaj tshaj plaws li. Kuv pab nus no txawm tias peb txom txom nyem, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tau mov rau peb noj xwb los peb yeej tuaj yeem muaj peev xwm mus nrhiav tau peb nyiaj siv thiab. Tsis tas li ntawd los tib co txiv txiv txiaj xwb nawb. Peb txom txom nyem ces nquag nquag xwb os. Kuv cov nus twb loj loj tag lawm, tab sis mas lawv twb tsis nrog leej twg ua loj ua leeb li os. Thaum nyob pem zos ces rau rau siab mus pab kuv niam ua liaj ua teb xwb. Ho thaum es lawv tuaj nrog kuv nyob li no los rau rau siab kawm ntawv xwb. Qhov kuv zoo siab tshaj plaws yog lawv tsis paub mus ua neeg phem, lawv tsis laib ua tub sab tub nyiag, tsis laib quav yeeb quav tshuaj, thiab ib qho tshwj xeeb ntxiv lawv tsis yog neeg khib dwb, lawv mloog lus heev li. Thaum no kuv twb ua laib ces kuv rau li no, kuv yuav muab npog cia tos lawv los ces peb noj lawm xwb nawb. Thaum ua laib los ces ntxim qab li no lawm os. Kuv mas laj tos lawv tiag tiag. Cov mov no ces kuv yuav nyob rau ntawm lawv hu tias qhaub no hais yog ib co txhuv hau ua tau qab tshaj plaws na. Ua tau tiav log li no tos lawv lawm xwb lauj, peb yuav noj na. Txawm thaum peb me peb txom nyem los peb laus li no peb mam khwv peb mam noj pauj rau yav thaum peb tseem me me es peb coob coob peb sib sib txeeb noj na. Kuv niam thiab kuv txiv mas yog tus neeg os nquag tshaj plaws li, ua zaub ua mov rau peb noj uas peb loj tag li no li os. Ntawm no ces yog twb yuav tsaus ntuj lawm kuv thiaj li npaj ua ib co nab vam rau peb noj hmo. Hmo no ces peb noj cov nab vam no xwb, peb yuav tsis noj mov li lauj, vim hais tias cov nab vam no nto heev li. Tab tom es kuv los hais rau kuv cov nus ntag na, kuv tus kheej ces yog ib tug me aiv tshaj plaws ntawm peb tsev neeg, thiab kuv yog tus uas ntxim hlub tshaj plaws, tab sis kuv tseem yog tus nyaum thiab qa nrov tshaj plaws thiab, kuv tseem yog tus uas nthe tshaj plaws thiab. Thaum no ces kuv los hais cuag no cuag no ces kuv cov nus ces mloog kuv hais xwb, kuv hais li cas ces lawv ua li ntawd na. Ces kuv tias, tais ntawm no ces rau kuv na, kuv yog tus hlob, kuv me aiv tshaj nej ces kuv yuav tsum noj ntau tshaj nej os no ces kuv thiaj li hais kiag tais ntau tshaj plaws thiab kuv thiaj tov kiag cov kab thib no rau kuv noj na. Kuv yog tus neeg uas nyiam ua noj haus tshaj plaws, hais txog ua zaub ua ub no ces kuv nquag tiag tiag na. Kuv kuj muaj ntsis rog lawm thiab os. Ntawm no ces yog kuv tus nus thib ib ntag os, tus no yog tus tab tom kiam phaj xam Kaus Lim uas nws kawm xyoo plaub lawm, vib mab ham vib thaj nyas lais lawm tab sis nws yuav kiam. Ho tus no ces nws twb xeem tau lawm os, tos npaj seb hnub twg nais caab lawv twb visa tawm lawm thiab os, tshuav qhov tias seb hnub twg mam li laib mus lawm xwb nawb. Nws yog tus neeg uas pab xov phum xam lem tshaj plaws li os, siab ntev tiag tiag. Ho tus no ces nyuam qhuav kawm mos 7 xyoo no xwb na, tab sis muaj qhuam faij fam hais txog yuav mus ua zog Kaus Lim ces thiaj li tau tuaj lawm thiab. Tus qig qig taub no ces tus no baby tshaj plaws, tus no ces noj zoo li me nyuam yaus. Tus no yog tuaj kawm phas xas Askiv na, tus no kuj keej tshaj plaws thiab. Kuv pab nus ces rau siab saib ntawv tiag tiag, tau kuv hauv phoo ces lawv ua zaub ua mov rau lawv noj los vim tias lawv rau siab saib ntawv tshaj plaws li, kuv cia li hlub lawv li lawm os. Saib ib hnub ib hnub ib hmo ib hmo los tsis nkees li na, thaum nkees nkees tsaug hluav ntawd ces tsaug zog lawm xwb os. Qhov no ces los peb los noj, kuv tus nus hlob tias ua qab tiag tiag li, kuv tsis tau noj dua li. Kuv hais tias kuv yuav thaij nej cov qhov ncauj noj ib lub zus seb leej twg noj tau ntxim qab dua na. Ces tuaj pais tus thib ob na, tus no ces nws yuav noj kiag li no thiab. Tuaj pais ces tus no yuav noj kiag rau nej saib thiab na. Kuv pab nus tij pab zoo nraug thiaj thiaj xwb os. Kuv niam cov nplooj siab tuaj nyob nram no tas lawm, ntshe peb noj li no kuv niam pom ntshe kuv niam twb zoo siab heev li os.